Ingéda u nyi maboñok ma mut, u yé ñwee nognaga ni mahoñol méé. Di nla kobol i buk ini le yi ni kal le hala a yé nguy i noga, hala a yé i tééda i boña, hala a yé ki mbôda mam mut a nigil. Jon u nok le yi i yé miño mi lép. Hala wee hiki mut a gwé yi. Di nla kobol i buk ini le maboñok ni kal le hala a yé manjel u nôñôl i gwel mam. Di nla kobol i buk ini le mahoñol ni kal le Hala a yé jam to mam boña a ñunda we to ti we i bigda. Mut a gwé boña nu a nhôla nye i ôt pék. Hala wee i bana mahoñol, i bana yi, i bana likeñge i ke bisu. Mut a nlama sélés boña wéé inyu i gwel mam, inyu i boñ mam ma mbéñge niñ yé. Jon u nok le, hee u nyimbe pôk, u nje bé juu. Hala wee i ngéda u nyi ngui yoñ, ha nyen u mboñ mam. Hala kiki i yi i nlôl i boña, mut a nlama nigil hiki ngéda. Jon u nok le yi i ngi kônde i ntek bé mal. Hala wee u nlama bat mambadga, u nlama nômôl i jam, u nlama yi wemede, u nlama yi tehe I mam ma gwéla, u nlama bé bana mahoñol mada. U nlama lugna biyi bi bôt bape le u laa timbhe ngim mambadga ba mbat we nognaga ni i jam u nigil, i yi u nkôsna. U ba bañ i ntén mut ini le Ba bat we mambadga ni i jam u nkal le u nyi, u bôô. Hala a nkobla le i mut a niiga we, njômbi yé i yé le nyen a kena niñ yoñ ni maboñok moñ. Hala wee a njôwa we boña le u nla ha bé sédés boña woñ. Jon to maboñok moñ ma nkiha ndigi noñnaga ni i yom ba bi niiga we, le u nla bé pééna yom yo ki yo mu i yigil i. I njel ini i mboñ we le u nyi bé ôô bisélél gwoñ, u nyi bé bañ bee gwoñ, u nyi bé gwélél moni woñ. Jon u nok le, moni bijôñ bi bôt ba yé jam bon ba ngwélél nwo. Hala wee i mut a gwé yi, nyen a unda we kiki u nlama bok niñ yoñ. Hala a yé nlélém inyu ngim loñ. Ni njel ini le, bon ba loñ i, ba mpot bé hop wap ligwééne bo ni bo. Bon ba loñ i, ba ngwélél ni bégés mambén ma nkén loñ. Bon ba loñ i, ba mbañ bé moni wap ba ngwélél inyu nyuñga. Hala wee i somb bisélél bi bakén bi biloñ, i nuñul nkus wap biloñ bipe ni moni mi biloñ bipe. Mut a bi gwéé le a nlama ba kunde. A nlama bok niñ yé nyemede. I mut a yé minkôm, a nlama yéñ manjel momasôna le a pamba mu. A yé nlélém inyu loñ i yé minkôm. Loñ i nlama bok niñ i bon ba loñ le mut nye ki nye a yep bañ. ni jis li mbôngôô. I jam li nla hôla we ni loñ yoñ le ni pam nkoñ i yé mbok bôt boñ ba kôba ba bi yigle we. Jon u nok le mbok i yé muda sôñ i nyén bé libii li ñamb. Hala wee mbok i nhôla we le u ba péé hiki ngéda i ntel u nkil hikokok. Mbok i nhôla we le u ôm minkañ nwoñ isi inyu i boñ le u ba bañ kiki tén pôbô. Mbok i nyi mam momasôna ni hégda i mam ma loo dilo di nlo. I ngéda u nigbene i mbok yoñ, ha nyen i mam ma nen-ge we puye puye, mbok i nyibil we mis. Mbok i mal bé, ndi mahéñha mon ma la nene. Jon u nok le, mbok i yé buk makwo ma nyé, mbok i kwok, mbok i nyorak. I mbok ini, u nla bé pôôna yo ni i yañan mbok, inyule mbok i yé ndik yada. Hiki mbok i gwé i méé matiñ. U hémle bañ i yañan mbok, wee u nyila u wañ mut. Jon u nlama soñgol bikaat bi bayimam ba bi tila ni hop Basaa inyule kaat i nyégle bé i bum, hala wee yi i ta bé i nkañ. Mbok yoñ i mboñ le mut a nyi bé maboñok moñ to bakén ba biloñ. U nlama ba mut suhulnyuu ndi ndip mut masoola ni nu a nkil hikokok.